Ҫӗнӗ спорт лапамӗсем хута ярасси, ӗҫлӗ хутшӑнусем йӗркелесси, тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесси. Ҫак тата ытти ыйтӑва регион ертӳҫи Олег Николаев Раҫҫей Дорбанк пӗрлешӗвӗн председателӗпе Глеб Гуринпа йӗркеленӗ канашлура сӳтсе яврӗ. Тӗл пулура патшалӑх тата уйрӑм партнерсем пулӑшнипе республикӑра спорт объекчӗсем хута ярасси ҫинчен калаҫрӗҫ. Сӑмах Шупашкарта волейбол вылямалли ҫӗнӗ лапам ҫӗклесси ҫинчен пычӗ. Ҫакнашкал проект регионшӑн пӗрремӗш мар. Иртнӗ ҫул та тӗрлӗ пӗрлешӳ пулӑшнипе Шупашкар кӳлемӗшӗнче урамри баскетбол центрне уҫнӑччӗ. Олег Николаев Раҫҫей Дорбанк пӗрлешӗвӗн председательне Глеб Гурина «Спартак» Чӑваш Ен хӗрарӑмсен волейбол ушкӑнне хавхалантарса пынӑшӑн тата регионсен хушшинче хӑйӑр ҫинчи волейбол турнирне йӗркелеме пулӑшнӑшӑн тав турӗ. Чӑваш Ен сирӗншӗн тӗрлӗ тытӑмра шанчӑклӑ партнер пулма хатӗр, палӑртрӗ вӑл. Ӗҫлӗ тӗл пулура ҫавӑн пекех Раҫҫей Дорбанк пӗрлешӳ Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗпе килӗшӳллӗн транспорт инфратытӑмне аталантарма хутшӑнас ыйтӑва та сӳтсе яврӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Бахтияр Велеев.